Hrơi pă, hrơi tal tơjuh, pô mơyang Bonifacio. Yôhan črăn 17, mă mơ̆ng glông 20 truh pơ glông 26. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yôhan tui ơi pô mơyang čih. Yang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Kâo ƀu iâu laĭ kơnơ̆ng kơ gơñu đôč ôh, samơ̆ kơ ƀing pô amra đaŏ gưt kơ Kâo yua mơ̆ng hiăp gơñu dơ̆ng, kiăng kơ abih gơñu jing ha sa kar hăng Ama Ih dŏ amăng Kâo, hăng Kâo dŏ amăng Ih, kiăng kơ gơñu dŏ amăng ƀing ta, hăng lŏn tơnah đaŏ gưt Ih pơđar laih Kâo. Kâo brơi laih kơ gơñu tơlơi ư-ang Ih brơi laih kơ Kâo, kiăng kơ gơñu jing ha sa, kar hăng ƀing ta jing ha sa. Kâo amăng gơñu, Ih hăng amăng Kâo, kiăng kơ gơñu jing ha sa biă mă, đah mơ̆ lŏn tơnah thâo krăn Ih pơđar laih Kâo. Ih khăp laih gơñu, kar hăng Ih khăp laih kơ Kâo. Ơ Ama, Kâo kiăng kơ ƀing pô Ih brơi laih kơ Kâo, pơpă Kâo dŏ, gơñu dŏ ƀơi anŭn mơ̆n tŏm Kâo, kiăng kơ gơñu tui lăng tơlơi ư-ang Kâo, tơlơi ư-ang Ih brơi laih kơ Kâo. Yua dah Ih khăp laih kơ Kâo hlâo kơdrưh pơjing mơnit lŏn. Ơ Ama pơtơpă, lŏn tơnah ƀu thâo Ih ôh, samơ̆ Kâo thâo Ih, hăng ƀing anai thâo laih mơ̆n Ih pơđar laih Kâo. Hăng Kâo pơthâo laih anăn Ih gơñu, hăng amra pơthâo dơ̆ng, kiăng kơ pran Ih khăp kơ Kâo dŏ amăng gơñu, hăng Kâo dŏ amăng gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Tui anŭn yơh, Yôhan čih mơit kơ ta črăn 17 hrơi anai jing ƀing ta kiăng thâo mưn glaĭ. Lơ̆m ta thâo laih kơnơ̆ng kơ Yêsu Khua, lơ̆m ƀing ta đaŏ gưt kơ Ñu, ƀu pơhiăp dơ̆ng tah dŭm tơlơi pơkŏn. Anŭn ƀing ta pơƀut mŭt hrŏm jing ha sa ñu jing. Mathiơ ñu krăn laih kơ ană mơnuih ƀing ta. Samơ̆ lŏn tơnah ƀing ta, lơ̆m ƀing ka mŭt đaŏ ñu ka thâo krăn ôh ƀing Khua Yang Adai Ama pơpơđar laih Ană Ñu Yêsu Khua pơđar Ñu rai trŭn rai pơ lŏn tơnah hăng ƀing ta. Tui anŭn Yêsu Khua trŭn laih hăng ƀing ta, hăng mơnuih mơnam ta đaŏ gưt kơ Ñu thâo krăn tơlơi Ñu pơjing kơ ta, hăng pơƀut mŭt hrŏm tơngia hơpŏh jing ha sa kơ Ñu. Ama Adai yơh pơtơpă. Lơ̆m ƀing ta, mơnuih mơnam ƀing ta thâo krăn glaĭ kơ tơlơi đaŏ ta, tơlơi ư-ang ta, pơƀuh brơi kơ mơnuih ƀôn lan ta. Tui anŭn mơ̆n Yêsu Khua, Ama Ñu pơđar laih Ñu pơtô krăn glaĭ kơ ƀing mơnuih mơnam ƀing ta, jing thâo ngă bruă tui gir hăng Ñu jing ha sa. Ama Adai Ñu pơtrŭn Ană Ñu jing Ană Ñu pơđar laih, hăng ƀing ta jing mŭt hrŏm ha sa. Abih bang ƀing ta thâo krăn glaĭ dŭm tơlơi anai jing abih bang tơngia ƀing ta mŭt hrŏm jing ha sa. Abih hăng Ama Adai jing đaŏ gưt khăp kơjăp khăp kơtang kơ Ñu hăng pơƀut mŭt hrŏm. Amen.